Шотланна. Қорбабай Шотланна. Исен әжі Қорбабай білен. Исен мү Қорбабай әйті әбізді. Әйдер. Исен мү Қорбабай. Балар исен. Исен әжі? Исен қорбабай. Әйдер әсі. Иміз кәп ойындыңыз. Кетті. Зол бұл ғамыр. Барамыз. Еліңіз. Әйдер әсі. Сейді темір барды. Кетті. Ал. Әйдәгіз Қорбабай білен тағын ұйнек. Еші бұт бұларына, балалар. Еші бұт бұларына. Қайдағыз мен құларымыз, Құмалды құларымыз. Қайдағыз мен құларымыз, Құмалды құларымыз. Қайда құларымыз? Міне олар! Міне-міне бейт олар, Құмелері ек олар. Тәпілерін ешірді. Тәпілеріміз құрын. Қоя кеттілерге. Тәпілеріміз құрын. Қоя кеттілерге. Бұл өзің тәпілеріміз. Әйді бейіміз. Başka.
Ленинград балалар. Біз қазір қор бабайға бөлек кетіп, жүр-жүрлейбіз. Жүрлейбіз ма? Да. Әне тұрында жүр-жүрлейбіз, не ба? Отыртабыз қазір, қорамыз. Бейдік, сау бол, қор бабайды! Сау бол! Сау бол!